Olduklarımızda Moğol devriye birliklerini görmüşler. O soysuzlar 10 yıldır satın aldıkları sultanın köpekleriyle işlerini görürlerdi. Şimdi buralarda ne işler olur beyim? Neslimiz demez mi? Atamızın boynuna Moğol tasması vurmuşlar diye. Hürriyet için mücadele etmemişler. Korkup kaçmışlar demezler mi? Şimdi sorarım size. Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu cihanda, bir nefeslik rahat için Moğol'a boyun mu eğeceğiz? Emir mi alacağız? Köle mi olacağız? Deyin hele. Köse cenginden sonra devleti ele geçirdiler. Anadolu'nun her tarafına illet gibi yayılıp ahaliye kan kusturdular. Biz bu toprakları kılıç hakkıyla aldık. Alın teriyle de mamur ettik. Söğüt, Anadolu'nun kalbidir, yüreğidir. Yüreğimiz hürriyet ve adalet için attıkça umut gitmeyin. Onlar da bunu iyi bildiklerinden yüreğimizi söküp buraları yangın yerine çevirmek isterler. Ateş olup gelsinler beyim. Biz de eriyip tükenmez çelik gibi sem çıkarız karşılarına evelallah. Evelallah. Gereken tedbirleri al. Buyruk senindir. Belli ki obaya gelmeden dönmeyecekler. Emrin olur beyim. Buyruk senindir bey.